에센셜 50 데이 44입니다. 오늘의 전신 루틴 뒤에는 벌비 10동작이 따라올 거예요. 몸이 피로하게 느껴지더라도 배를 단단히 하시고 진행하는 거 잊지 말아주시고요. 힘내봅니다. 그럼 웜업부터 들어갑니다. Cause if I ever tried to cut a rug, by the time the night is done, you will know that I'm a strange one. I don't ever know. 한쪽으로 서서히 사이드 런지 내려가 주세요. 팔꿈치를 무릎에 기대고 반대 옆구리를 쭉 늘려줍니다. And you'd say, 이번에는 반대쪽 내려갈게요. 나랑 춤출래? I don't care about where or when. Pick a song that never ends. Dance with me. 나랑 춤출래? Close your eyes, just move your body. If you only knew what it's like to feel like you have all. 이번에는 발을 모으고 엉덩이를 뒤로 보내면서 다리 굽히시고요. 한 발을 앞으로 보내주세요. 노젓듯이 깊게 팔을 내렸다가 쭉 올려줍니다. 좌우 번갈아 가면서 할게요. Alone with you, you make me wanna sway, wanna move. Dance with me. 나랑 춤출래? I don't care about where or when. Pick a song that never ends. Dance with me. 나랑 춤출래? Close your eyes. 좌우로 발을 옮겨주면서 팔꿈치를 아래로 당겨주세요. 바닥에 디딘 다리는 살짝 굽힌 채로 하체에 무게를 주고 진행해주세요. 이번에는 한 다리를 뒤로 보내시고요. 옆구리를 늘려줄게요. 좌우 번갈아 가면서 할게요. 다리는 뒤로 깊게 보내시고요. 옆구리는 너무 무리하게 늘리실 필요는 없습니다. Don't care about where or when. Pick a song that never ends. Dance with me. 나랑 춤출래? Close your eyes, just move your body. 바로 서시고요. 이번에는 무릎을 가슴 쪽으로 당겨서 잡아줄게요. 다리 넉넉히 벌리시고요. 상체를 트위스트 한 뒤에 팔을 곧게 펴줍니다. 좌우 번갈아 가면서 할게요. 위험해 이 순간 분위기가 심장이 뛰고 있네. 아무 생각 안 나게 꽉 끌어서 이번에는 와이드 스쿼트 천천히 내려가 주세요. 바닥에 손을 짚으신 후에 한 팔씩 하늘을 향해서 천천히 뻗어주세요. 난 느낌대로 가는 거야. 서서히 올라오시고요. 다시 내려갑니다. 발 뒤꿈치에 무게를 두시고 투명한 의자에 앉듯이 서서히 내려가 주세요. 넌 내가 시키는 대로 해. 너와 나만 아는 비밀이야. 서로 위로 한 번 더 할게요. 꽉 져줘. Let's roll. Take me to your paradise. Just take me to your paradise. 일어날 때는 다리를 펴는 게 아니라 바닥을 꾹 밀어준다 생각하시면서 올라옵니다. 다리 벌린 채로 그대로 무릎 짚어주세요. 어깨를 앞으로 지그시 눌러줍니다. 좌우 번갈아 가면서 시원한 느낌이 들 정도로 앞으로 밀어주세요. Take me to your paradise, paradise, baby, please. 취한 거냐 그냥 생각 좀 하고 있어. Yeah, 긴 밤을 지새 너와 보내 그 첫 밤. Yeah, 팔을 펴서 가슴 쪽으로 가져가시고요. 반대 손으로 당겨줍니다. no, no. 가림막 없이 창피하지 않아 자랑해. 반대쪽도 똑같이 늘려주세요. 어깨가 올라가지 않도록 유의합니다. 밤은 어때? 괜찮은 타임에 꺼내서 보여줘 너의 이번에는 팔꿈치를 뒤로 눌러줄게요. Just take me to your paradise. Take me to your paradise. 반대쪽 팔꿈치도 시원하게 눌러줍니다. Take me to your paradise. Just take me to your
목을 좌우로 한 번씩 떨어뜨려 주시고요. paradise, baby, please. 그리고 둥글게 돌려주세요. 크게 원을 그리는 느낌으로 서서히 돌려줍니다. 이번에는 반대쪽으로 돌려볼게요. 고개를 좌우로 옮기면서 목을 시원하게 늘려줍니다. 어깨 크게 돌리면서 좌우로 발을 탭해 줄게요. 이불을 꽉 젖어내. 이번에는 반대로 돌려주세요. Just take me to your paradise. Take me to your paradise. 웜업은 끝이 났어요. 보는 동 들어갈게요. 두 팔은 위로 올리시고 다리는 어깨 너비보다 조금 더 넓게 벌리고 서주세요. 한쪽 다리에 무게를 다 실으시고 반대 다리를 살짝 뒤로 보내면서 옆으로 차주세요. 다리를 올릴 때 팔은 굽혀서 아래로 내려줍니다. 다리를 올릴 때마다 옆구리 뒤쪽이 크런치가 제대로 되도록 느끼면서 집중해주세요. 22초 하고 반대쪽 갑니다. All this time I'm looking at my telephone. Cause I'm thinking of your hands and the way you make them dance on me, on me. Make a wish, take your pick, let me out before. Take your pick, take your pick, hit. Dynamite, you just blew my mind right now, right now, right now. One more night, baby, come and show me how, show me how. Yeah, yeah. 손을 위로 올리시고요. 발을 뒤로 깊게 차주세요. 발을 찰 때 손을 내려서 뒤에서 터치해줍니다. 발끝으로 서는 느낌으로 하시고 배에 힘을 단단히 주는 게 중요합니다. Nothing ain't got no purpose. It's like I threw the dice and lost it all. But when I'm around you, I get a bit nervous, like in a plane before it's taking off. Make a wish, take your pick, let me out before I slip. Take your pick, take your pick. Make a wish, take your pick, let me out before I slip. Take your pick, take your pick. Dynamite, you just blew my mind right now, right now, right now. One more night, baby, come and show me how. 손으로 걸어서 플랭크까지 간 후에 두 발을 손 바깥쪽으로 넓게 옮기시고 스쿼트 자세처럼 앉아줍니다. 손은 대각선 앞으로 뻗어주시고요. 의자 자세를 한 후에 다시 제자리로 돌아오세요. 전체 동작에서 코어의 힘이 중요한데요. 특히 플랭크에서 스쿼트로 옮겨갈 때에는 코어의 힘을 더 단단히 주셔야 돼요. 천천히 근육의 힘 느끼면서 진행합니다. You just blew my mind right now. You just blew my mind right now, right now, right now. Baby, come on, show me now. Show me how. Make a wish, take your pick, let me out before I slip. Take your pick, take your pick. 옆으로 두 걸음 사뿐하게 옮기시고 난 후에 손을 뻗어서 스트레칭 해주세요. 팔을 위로 뻗어서 뒤로 미는 느낌으로 해주시고요. 그때 배에 힘을 단단히 줍니다. Oh, yeah. I've been trying to take my eyes off you. Oh, girl, it ain't easy, just let go of that body. Why you gotta keep flirting like you do? I waited so patiently, but you don't seem sorry. I seen a little DM, trying to make some plans. Now come on, baby, later in the PM, hope that you would understand. I think that if you get to know me, you see I'm way more than nice. I wanna hold you, let me feel you till the morning light. I'm more than just 9 to 5. Everyone's 한 발
팔을 옆으로 옮겨서 넓은 스쿼트하고 반동을 2번 주시고요. 다시 좁은 스쿼트로 돌아와서 반동 줍니다. 허벅지가 많이 필요해질 거예요. 발 뒤꿈치에 무게를 다 싣는 느낌으로 진행해주세요. 그리고 와이드 스쿼트 할 때 발끝이 바깥쪽으로 벌어지게 하시고 편하게 상체가 무릎 사이로 들어가는 느낌으로 자세 잡아주세요. Come on, let your clothes drop down to the floor. I wanna see you moving slowly to the music. We'll be dimming the lights, then lock the door. I know it sounds crazy, but hey, we're gonna do it. Come on, yeah. Send a little DM, trying to make some plans. Trying, baby, later in the PM. Hope that you will understand. I think that if you get to know me, you see I'm way more than nice. I wanna hold you, let me feel you till the morning light. I'm more than just 9 to 5. 스탠딩 크런치 하는데요. 무릎 올릴 때 팔꿈치와 무릎이 닿게 해주세요. 무릎 올릴 때마다 숨을 훅 내쉬고요. 배에 힘을 잘 줍니다. 그리고 앞에 디딘 다리는 엉덩이에 힘을 잘 주시고 살짝 굽혀서 균형을 잡아주세요. 앞에 다리에 엉덩이에도 운동이 잘 되는 거예요. 22초 하고 다리 바꿉니다. I'm more than just 9 to 5. Everyone's gone, it's only you and I, you and I. Looks like we'll be staying up all night. Time to play what you say. I'm here for you. I'm working overtime. I'm more than I know. Yeah. Everyone's gone, it's only you and I. Oh, yeah. Looks like we'll be staying up all night. You're up all night. Time to play what you say. I'm here for you. 다리는 골반 너비로 벌리시고요. 상체는 편 채로 앞으로 숙여줄 거예요. 골반을 중심으로 상체가 접히는 건데요. 그때 엉덩이가 뒤로 가면서 자연스럽게 굽혀집니다. 무릎부터 아래 정강이는 수직으로 유지한 채로 엉덩이가 뒤로 가면서 힙힌지가 접히도록 해주세요. 그리고 손을 앞으로 뻗은 채로 반동을 4번 주시고 서서히 근육 느끼면서 일어납니다. 숙일 때와 일어날 때 엉덩이와 햄스트링과 등 아래 근육까지 자극을 느껴보도록 합니다. You're the only one I think about, yeah. You're the only one for me. The only one I care about, yeah. About, yeah. Thinking about you day and night, yeah. You're the only one for me. I just wanna get it right, yeah. Right, yeah. Ooh, yeah, yeah. You're the one I'm thinking of. Come on and take my love. Let's go and we can fly away. We're taking off to the sky. It's you. 머리 양옆에 손을 두시고요. 옆으로 사이드 런지 내려가 주세요. 그리고 발바닥으로 바닥을 쭉 밀어 차듯이 올라와서 무릎 올려주시고요. 반대 팔꿈치와 맞닿게 해주세요. 런지 내려갈 때는 몸 중심부에 힘을 모아서 무릎이나 발목 쪽으로 힘이 가지 않게 주의해주세요. Something special. Baby boy, you are my treasure. I know we got it. I know we got it, baby. Got it, baby. Yeah, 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 yeah. I know we got it. I know we got it. I know we got it, baby. Got it, baby. Yeah, yeah, yeah. It's amazing how you rock the world. You're the only one for me. Never thought that I would be your girl. Ooh, yeah, yeah. You're the one I'm thinking of. Come on. 반대쪽 진행할게요. 코어에 힘을 강하게 주고 런지를 내려갔다가 힘있게 올라오면서 숨을 훅 내쉽니다. 동작하는 동안 힘을 풀면 부상이 올 수 있어요. 힘이 들면은 한 동작을 다 끝내고 잠시 숨을 고르고 나서 다시 복근에 힘 넣고 동작을 하셔야 돼요. 중간에 힘을 풀면 다칠 수 있어요. Looking at me, I can't believe it's been a week since last time. It ain't that complicated. Right now I only got one thing on my mind. No need to say a word. I see it clear, wanna have some fun. Yeah, I'm gonna rock your world. Just let me do it my way. Oh, I'm going slow from head to toe. You can't let go. It's the way that I love to love you, side to side.
팔을 앞으로 살짝 밀어준 후에 한 발로 살짝만 스쿼트 내려갑니다. 뒤에 있는 발 뒤꿈치에 무게가 다 실리도록 하시고요. 앞에 발에는 힘을 다 빼주세요. 힙힌지가 잘 안 접히시는 분들은 무릎에 무게가 갈 수 있으니까 너무 깊게 내려가지는 마세요. 대신 뒤로 앉는 느낌으로 엉덩이에 힘을 꽉 넣어줍니다. Jump on the roller coaster spinning round. No need to say a word. I see it clear, wanna have some fun. I'm gonna rock your world. Just let me do it my way. I'm going slow, yeah. Let go. That's the way that I love to love you. To side and check that ride. That's the way that I love to love you. Going slow. 벽이나 의자 잡으시고 한 다리씩 뒤로 멀리 차줄게요. 차 올릴 때는 상체를 앞으로 숙여서 다리의 연장선상에 있는 느낌으로 해주세요. 앞에 디딘 다리에 엉덩이에 자극이 잘 오도록 디딘 다리에 무릎을 살짝 굽히면서 엉덩이를 단단하게 해주시고요. 힙힌지를 접으면서 반대발을 차주세요. Let me do it again. Let me do it again now. Let me do it again. Let me do it again now. Do it again. Let me do it again now. 발끝으로 서주는 스쿼트 할게요. 풀 스쿼트로 하셔도 좋고요. 반만 내려가는 하프 스쿼트로 하셔도 좋아요. 내려갔다 올라올 때는 엉덩이와 허벅지에 힘을 잘 넣으시고 그리고 발끝으로 서실 때는 복부에 힘을 단단히 주세요. 숨은 올라갈 때 내쉽니다. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. 팔을 펴시고 플랭크 자세 해주세요. 무릎을 가슴으로 당길 때 복부가 안으로 살짝 말리는 느낌으로 코어에 힘을 단단히 줍니다. 제대로 하시면 복부에 아주 강하게 자극이 올 거예요. 무릎 올릴 때마다 숨을 후 내쉽니다. You wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow. There's nothing personal in having a little fun. You wait and see if it's worth your while. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat on me. 등 대고 누워주세요. 다리를 벌린 채로 브릿지를 한번 해주시고 그 다음은 다리를 모아준 후에 브릿지 올라갑니다. 넓게 할 때와 좁게 할 때 엉덩이와 허벅지에 각각 다른 부위에 자극이 올 거예요. 최고점에 올라갔을 때는 엉덩이와 허벅지를 안으로 조여주시고 서서히 내려옵니다. 올라갈 때 숨 내쉽니다. Try to hide it, but you had me from the get-go. Let me be frank, I'm not that complicated. If you need me, what's the use of playing games though? There's no denying what we want. Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free.
중둔근과 골반 교정에 아주 좋은 운동이죠. 클램쉘 할게요. 팔꿈치로 상체를 세워주시고요. 한쪽 무릎은 바닥에 닿게 합니다. 숨을 내쉬면서 옆구리 올려서 직선이 되게 해주시고 무릎을 벌려주세요. 가슴을 잘 펴시고 팔꿈치로 바닥을 잘 밀어주셔야 어깨가 안 아픕니다. 물론 코어에도 힘이 들어가야 무게가 어깨로 안 쏠려요. In London, drunk at night. In LA, picking fights. I think we have done it all. She knows me in and out. Love of a different kind. But we still have no control. Cause when the daylight comes, we're just good friends. Baby, good friends hanging on. When the daylight comes, we're just good friends, like lovers. 반대쪽 진행할게요. 바닥에 가까운 쪽 다리에 힘이 잘 들어간 상태로 옆구리를 올려주셔야 돼요. 이 버티는 자세가 잘 안 되시는 분들은 배를 앞으로 내미는 느낌으로 힘을 줘보세요. 옆구리까지 단단하게 힘이 들어갈 거예요. 이 중둔근 운동이 건강에 아주 중요하니까 이 동작이 잘 안 되시면 따로 연습해서라도 종종 해주시길 바래요. No, we don't like to talk. We're not so good for words. That's why we don't get that far. But she still reads my mind, so we can follow through. Always let our bodies talk. Cause when the daylight comes, we're just good friends. Baby, good friends hanging on. When the daylight comes, we're just good friends, like love. 무릎은 세우고 앉아서 팔은 뒤로 짚으시고 거꾸로 테이블탑 자세로 올라갑니다. 엉덩이에 힘 주시고요. 위로 올려주면서 한 팔을 떼서 쭉 뻗어줍니다. 바닥에서 팔을 뗄 때 코어와 허벅지까지 힘이 다 들어가 있어야지 균형이 유지될 거예요. 그래도 어려우신 분들은 엉덩이만 들어서 조여주시고 천천히 내려오는 힙 트러스트만 반복해 주셔도 괜찮아요. To your favorite song, the night is young, and you got me going on every single beat. Hits my heart so deep, wanna wrap my arms around you, cause you sweep me off my feet. Girl, you know that there ain't nobody moving like you. You know you got me. I love the things you do. Maybe I'm getting into trouble, but I just wanna be your lover. Cause you're making me feel. I love when it feels right. It is just one of these nights. 테이블탑 자세에서 무릎만 바닥에서 떼주는 베어 자세를 해주세요. 코어에 힘 단단히 주면서 무릎을 펴서 다운워드 독 자세로 옮겨줍니다. 베어 자세 할 때에는 허리가 휘지 않게 복부에 힘을 넣어서 척추를 편편하게 해주시고요. 고개는 들지 않습니다. 다운워드 독 동작은 자세 교정과 다리 붓기에도 좋고요. 잘 익히시면은 허리와 코어도 강화되고 어깨 결림에도 도움이 될 거예요. Listen really close. This is how it goes. Opposites attract. Guessing everybody knows. Fire on the floor. Sneaking out the door. We're just getting started, lady. Now I really want some more. Girl, you know that there ain't nobody moving like you. You know you got me. I love the things you do. Maybe I'm getting into trouble, but I just wanna be your lover. Cause you're making me feel. I love when 이번 동작도 허리에 좋은 동작입니다. 버드독 동작 할게요. 테이블탑 자세 해주시고요. 목부터 등은 편편하게 유지합니다. 무릎과 손의 폭은 어깨와 골반 너비로 균형 있게 벌려서 디뎌주시고요. 천천히 한 손과 반대발을 수평이 되게 뻗어주세요. 보기보다 힘이 많이 들어가는 동작이에요. 코어의 힘으로 균형을 잘 유지하면서 팔과 다리를 뻗어줍니다. 그리고 천천히 모아서 복부를 크런치 해주세요. love when it feels right. It's just one of these nights. Love when it feels nice. You're the apple of my eye. Won't stop till the daylight. Cause I don't ever wanna leave. I don't wanna leave. It's way beyond bedtime now. I'd give it up on love, but now I believe. Love when it feels right. It's just one of these nights.
반대쪽 진행할게요. 근육에 힘을 줘가면서 천천히 움직여주세요. 다리를 들 때 허리가 활처럼 휘지 않게 특히 주의해 주시고요. 코어에 힘을 넣으면 허리가 보호된다는 거 잊지 마시고 배를 단단히 해줍니다. 허벅지에도 힘 잘 주시면서 천천히 다리를 들어서 엉덩이 아래까지 자극이 오게 해줍니다. Every day is snowing. Since I was told that you don't want me, but baby you're just cold and you know I try to hold on to where there's no you. I can't stand up 'cause I'm not the kind of girl who paints your perfect world. Can't push that up. 팔꿈치는 어깨 아래로 오게 해서 바닥에 디뎌주시고요. 플랭크 자세 해줍니다. 그 상태로 배에 힘 넣으면서 위로 올려서 돌핀 플랭크로 올라갑니다. 복부가 수축하고 이완하는 걸 느끼면서 서서히 움직여줍니다. I feel your heartbeat. I know you're concrete. You taste bittersweet. I know you're concrete. Running around in circles, always stuck in the same rooms and places, like swimming underwater. But you control my heart with spells, so I can't stand up 'cause I'm not a 배를 바닥에 대고 누워주세요. 손은 앞으로 뻗으시고 배에 힘을 강하게 주면서 상체를 최대한 올려주세요. 그리고 팔꿈치를 등 쪽으로 쭉 당겨준 후에 다시 팔을 앞으로 뻗어줍니다. 당기는 동안도 복근에 힘주면서 상체를 든 자세를 유지하도록 합니다. I feel your heartbeat. I know you're concrete. You taste bittersweet. I know you're 테이블탑 자세 하시고요. 시선은 바닥을 봅니다. 다리를 옆으로 들어 올려주시고 잠시 힘을 유지하신 후에 발을 대각선 위로 깊게 올려줍니다. 엉덩이에 텐션을 유지한 채로 움직이시고요. 다리 내릴 때에도 힘을 풀지 않도록 해주세요. I hear you breathe, but I can't see. If you're right here next to me, something's wrong. Wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess. And you tell me to confess. Oh, I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me. Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. 반대쪽 진행합니다. 엉덩이에 골고루 자극이 오는 동작인데요. 파이어 하이드런트 동작은 특히 중둔근에 자극을 주기 좋아요. 다리를 옆으로 드실 땐 몸이 최대한 틀어지지 않게 잘 지탱해 주세요. Fast, never look back. Now we're over, that's a fact. Phasing light, see it all bright. You were never right. Back to life, apologize. Too soon to say I'm fine. Too soon to say I'm fine. Oh, I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me. Because you're acting like a volcano.
엎드려주세요. 팔은 몸 옆에 두시고요. 손바닥을 천정을 향하게 해주세요. 상체를 들어 올린 채로 팔을 위아래로 움직여줍니다. 삼두 부분이 아주 많이 피로해질 거예요. 팔뚝살을 정리한다 생각하시고 힘내시면서 버텨주세요. 그리고 상체 올리실 때는 머리만 끌어올리면 어깨에 무리가 오니까요. 배에 힘을 잘 주며 올려줍니다. Tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Oh, a volcano. Tending to be my savior. Nothing you do can save us, can save us, can save us. Oh, nothing you do, oh, nothing you do can save us, can save us. Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. 팔꿈치 바닥에 대고 상체는 올려주시고 가슴은 펴주세요. 한 다리씩 내려서 바닥에 가깝게 내려줍니다. 아랫배를 단단하게 해서 힘이 풀리지 않게 해주세요. But you're nothing without me. Speak with clarity. 'Cause there's too much noise around us. Or maybe it's just me. There's treasure in the sea. Yeah, but I'm just too dry to reach it. So speak sincerely. Cause I'm still waiting, yeah, for you to come around and save me. Will you stay with me? I'm lost. 앞선 동작들 때문에 지금쯤 복부가 많이 피로하실 텐데요. 한 번 더 강하게 복부 운동 해줄게요. 등 대고 누워서 자전거 타기 합니다. 목만 당기지 마시고요. 견갑골이 올라갈 만큼 상체는 들어주시고 발은 바닥에 가깝게 내려갈수록 더 강한 자극이 올 거예요. 최대한 힘내주세요. Stay with me now, 'cause I'm lost in America. So I crawl to the underground to find it hard to breathe. 'Cause there's too much dust in the air, and we can't reverse the wheel. 'Cause I found when I've searched around lately, the world seems to be the same. There's only room for the privileged and sacred, yeah. Oh, 대각선 뒤로 런지를 내려가서 무릎을 바닥에 대주세요. 그리고 손을 모은 채로 배에 힘주고 상체를 틀면서 손을 골반까지 내려줍니다. 일어설 때에는 앞에 디딘 다리에 엉덩이에 힘주면서 발로 바닥을 눌러주며 일어나세요. 내려갈 때도 배와 앞에 디딘 다리의 엉덩이와 허벅지에 힘을 무겁게 주시고 천천히 내려갑니다. 그래야 무릎에 힘이 안 들어가요. It's not what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Leading and follow, lead us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Leading and follow, lead us till 엉덩이에 무게를 주시고 살짝 뒤로 보내면서 다리를 굽혀주세요. 엉덩이는 고정시켜 놓은 느낌으로 다리만 좌우로 움직여줍니다. 팔은 굽혔다가 위로 올려주는데요. 어깨가 따라 올라가지 않게 아래로 잘 내리고 진행합니다. Tonight, let go as you're dreaming. I
올리시고요. 앞으로 한 발을 멀리 보내시고 배에 힘준 채로 상체를 살짝 굽히면서 팔을 앞으로 내렸다 올려주세요. 그리고 다시 제자리로 돌아옵니다. 돌아올 때는 코어에 힘을 단단히 주시고요. 발로 바닥을 꾹 밀어주면서 한 번에 힘있게 올라와 주세요. 배에 힘이 많이 들어가야 한 번에 올라와집니다. Leave us till tomorrow, so won't you let me? So won't you 무릎 아래는 수직으로 두시고요. 엉덩이를 뒤로 빼면서 굿모닝 합니다. 허리는 편 채로 엉덩이가 뒤로 쑥 가는 거예요. 햄스트링까지 잘 늘어나게 숙여주시고요. 일어나셔서는 옆으로 상체를 트위스트 해주세요. 허리에도 좋은 동작이니까 집중해서 해봅니다. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder. Let me show you what a good time looks like. 이번에는 좀 빠르게 움직여 볼게요. 손을 위로 뻗었다가 무릎 올릴 때 내려서 터치해줍니다. 힘있게 경쾌하게 해주세요. Kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. Baby, let your head down, be a little wilder. Baby, kick your shoes off, you don't have to hide it. Baby, let your head down, be a little wilder. Baby, kick your shoes off, don't hide it. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box. 좌우 토탭 한 번 더 할게요. 이번에는 손을 뻗은 채로 앞으로 한번 들었다가 내리고 옆으로 올렸다 내려줍니다. 엉덩이에 자극이 잘 오게 무게중심을 잘 잡아주세요. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I want to be there and baby dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. 마지막 동작입니다. 다리를 어깨 너비보다 조금 더 넓게 벌리시고요. 스트레칭하는 기분으로 숨을 고르면서 선라이즈 할게요. 손으로 크게 원을 그리며 뻗어주시고요. 발끝으로 섰다가 아래로 시원하게 내려줍니다. 다리 굽을 때는 무릎에 힘 빼시고요. 엉덩이에 무게 주는 거 잊지 마세요. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking. You're sweet. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. 물 한
한 잔 드시고 오세요. Right till the dawn, baby. 슬로우 벌비부터 시작할게요. 발은 어깨 너비 정도로 해주시고요. 상체를 내려서 발 안쪽에 손을 바닥에 짚어주세요. 한 다리씩 뒤로 뻗어서 플랭크 자세까지 간 후에 자세를 바르게 해주시고요. 다시 한 발씩 손 바깥쪽으로 옮긴 후에 일어납니다. 복부에 힘 주시고요. 바닥에 손 짚을 때는 제대로 바닥을 밀어주셔야 어깨가 바로 잡히고요. 목에 무리가 안 갑니다. You turn me on, groove is your true nature, and it never gets hot enough for you. You've been enchanting this heart of mine for the longest time. Slow dancer, you stun me up with all your romancing, and it's making me weak like no one else, like there's no one else in the world. I'm under your spell. 스파이더 벌피 할게요. 아까와 같은 자세로 플랭크까지 간 후에 무릎을 사이드로 당겨서 스파이더 동작 해주시고요. 일어난 후에 서서 무릎을 몸 바깥쪽으로 올려줍니다. 무릎 올릴 때 숨 내쉬면서 옆구리에 자극이 제대로 오게 집중해 봅니다. I need to give in to the strong rhythm, 'cause I'm beginning to break free. Be here with me. Ooh, yeah. Ooh, yeah, yeah. Be here with me. This is our time. 이번에도 플랭크 자세까지 간 후에 한 손씩 떼어서 반대 다리에 발끝을 터치해줍니다. 숨을 후 내쉬면서 골반을 들어주시고요. 복부를 단단하게 잡아주면서 발끝을 터치해주세요. Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you forget that golden rule? Why is our love at one-sided? It should really be give and take. Fill you up and leave me empty. Baby, was that my mistake? Covering these feelings, going through changes. I'm just so mad right now, I can't even think straight. So I'ma just tweet it and delete it, knowing you won't read it. Before we get too far away, I need to clear my mind. 벌비 내려가서 플랭크 자세까지 간 후에 복부와 엉덩이, 허벅지 후면까지 힘을 넣어서 자세를 유지하시고요. 한 손씩 떼어서 반대편 어깨를 4번 터치해줍니다. 손을 바닥에서 뗄 때 복부에 힘이 잘 들어가 있어야 균형이 유지가 됩니다. 팔 근육에도 많은 저항이 느껴질 거예요. Rewind, rewind, rewind. Tell me what choice I have now. I just wanna get it right with you. But if we try to talk about it, our history says we'll just argue. And I know you're gonna act a fool, and then no one could tell the difference between me and you, babe. Watching from a distance, hiding these feelings, going through changes. I'm just so mad, but now it's at my own expense. So I'ma just tweet it and delete. 벌비 내려가신 후에 플랭크 자세에서 코어에 힘을 단단히 넣고요. 살짝 안으로 복근을 말아주는 느낌을 유지해주세요. 그 상태로 무릎을 당겨서 마운틴 클라이머를 6번 해주시고 일어납니다. Baby, I see you hanging with your friends, chillin', day and night for days on end. Now you can't come see me tonight. Say you ain't got the time. I'm the last one you prioritize. Peeping your IG pictures on my phone. I won't spend another night at home. Okay, I'ma just be on my way. You'll see I'm not the one you take for granted, babe. I know that life can be busy, love,
ones you love. It's only right, it's what I deserve. Love, tell me would you die for me, die for me, die. 이번에는 상체만 드는 슈퍼맨 벌피 할게요. 플랭크 자세까지 간 후에 바닥에 배를 대시고요. 손을 위로 뻗은 후에 상체를 들어줍니다. 벌피 자세가 코어에 힘이 굉장히 많이 들어가는 동작인데요. 상체를 올릴 때 복부에 한 번 더 강하게 힘을 주시고 올려주세요. 그리고 등 부위의 근육에도 자극이 느껴질 거예요. Heart in your attention, we're the kind of love that I used to know. Baby, so can you take me on a date? The simple things you do to make me stay. Now it's like you don't even try. I used to wonder why, but now I'm left with no more tears to cry. I know that life can be busy, love, but you make time for the ones you love. It's only right, it's what I deserve. Love, tell me would you die for me, die for me, die for me, die for me lately. 이번에는 벌피 내려가시고요. 한 손씩 떼서 앞으로 쭉 뻗어서 올려줍니다. 벌피 하시면서 팔 근육에 힘이 빠지거나 몸 균형을 잡기 힘든 분들이 계실 거예요. 아마도 몸의 어떤 부위에 아직 근력이 약해서 버티는 힘이 부족한 경우가 있습니다. 초기에는 당연한 거니까 걱정 마시고요. 근력 운동을 꾸준히 해주시면은 조금씩 부위마다 힘과 지구력이 좋아지니까 처음부터 잘 안 된다고 절망하실 필요가 전혀 없어요. 약하니까 운동을 하는 겁니다. 기다리기에는 너무 길어 줬던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어 No I can't just can't 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야 이번에는 벌피 내려간 후에 발을 하나씩 떼서 옆으로 옮겨서 탭해주고 돌아옵니다. 다리가 하나 옆으로 가면 균형이 자연스럽게 무너지겠죠? 그걸 버티려고 하는 노력에서 코어와 장근육들이 발전을 해나가는 거예요. 운동이라는 게 원래 몸을 힘들게 하고 어려운 상황에 놓이게 한 후에 버텨내는 과정에서 근육이 발전하게 되는 겁니다. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아 너라면 다를까 생각이 들어 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려 애써 맘 졸여 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까 너도 나와 같은 생각을 하고 벌피 내려간 후에 한 다리씩 바닥에서 떼서 위로 들어 올려줍니다. 뒤로 발을 찬다기보다는 허벅지의 힘으로 다리의 무게를 들어 올린다는 느낌으로 한번 해보세요. 엉덩이 아래쪽에 상당히 자극이 올 거예요. 몸이 흔들리지 않으려면 항상 코어와 허벅지 그리고 둥근에 힘을 잘 주고 탄탄함을 유지해 주셔야 합니다. I'm a little bit naughty. I'm a little bit too consumed, but every part of my body is telling me to run away from you. Come a little bit closer, yeah, yeah. Come a little bit closer, yeah. You're a little bit crazy. It's been days, but you never change. What's love got to do with it? He comes around, better knock that stuff down. Come a little bit closer, yeah, yeah. Come a little bit closer, yeah. To all my ladies who got a brother that doesn't treat them right, put your finger. 마지막 동작입니다. 스쿼트 벌피로 마무리할게요. 이번에는 스쿼트 내려간 후에 바닥을 짚으시고요. 벌피 하신 후에 스쿼트 동작으로 다시 돌아와서 일어서지 마시고요. 다시 플랭크 자세로 돌아갑니다. 발을 손 바깥쪽으로 조금 넓게 디뎌주시면은 스쿼트 자세로 균형 있게 올라가는 데 더 도움이 될 거예요. Can't take me with you. I'm scared you're gonna blow your fuse. Come a little bit closer. Yeah, I can really start over. Yeah, in the back of my mind, there's someone waiting on me. You're just wasting my time because you're scared and lonely. Finally got some closure. Yeah, I can finally start over.
treat them right. Put your finger right in his face and tell that man bye bye. I'm too fly. 보는 동안 마쳤고요. 보너스 라운드가 남았죠? 오늘은 뛰지 않는 점핑잭입니다. 힘이 남아있는 분들만 하시면 돼요. 스피드 있게 진행합니다. 시작할게요. I can make you whole. I just can't change my emotions. There isn't anything I wouldn't do to prove that everything I say is true. And if you let me, I'll keep loving you. I just can't change my emotions. Come on, love me again. You're all I need. Can you love me again? Love me. Come on, love me the way you did. I just can't change my emotions. Baby, I know this might sound insane, but baby, you're gonna love me again, love me again. Yeah, I paid my dues to show you I'm not the same. It has cost me much, but I would do it again. So baby, come on, love me again, love me again. I know I messed it up, but in my soul, I feel a love for you that's out of control. Sometimes I feel like I can make you whole. I just can't change my emotions. Oh, come on, love me again. You're all I need. Can you love me again? Love me. Come on, love me the way you did. I just can't change my emotions. Too fly. 오늘도 해내셨네요. 힘 많이 드셨죠? 이제 쉬운 것만 남았어요. 물 드시고 오세요. 쿨다운 들어갑니다. Here's to the memory. Feel like fun. 바닥에 손과 무릎을 대고 캣앤카우 동작 하겠습니다. 허리는 아래로 하시고 머리와 엉덩이는 위를 향하게 해주세요. 줬던 내 사랑이시고 기대만 하는 것도 난 힘들어. 이번에는 반대로 천천히 등을 위로 쭉 밀어주세요. 머리와 엉덩이는 아래를 향합니다. 마저 내 가슴을 한 번씩 더 할게요. 사랑하기엔 그 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상 엉덩이를 발 쪽으로 보내면서 앉아줍니다. 손은 앞으로 쭉 뻗어서 깊게 내려가 주세요. 등과 어깨가 시원하게 풀립니다. 이중적인 면을 가지고 있어. 사랑이란 그 자세에서 이번에는 코브라 자세로 올라와 주세요. 손바닥으로 바닥을 밀어주면 가슴과 어깨가 저절로 펴질 거예요. Come with me. Get your mind. 다시 차일드 포즈로 내려가 주세요. 시원하게 늘려줍니다. 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어. 손을 모아서 기도하는 자세 해볼게요. 삼두 부분이 시원하게 늘어날 거예요. 서로 궁금해져 버려. 바로 하시고요. 오른손을 왼쪽 겨드랑이 아래로 넣어주세요. 어깨 위로 무게가 실리도록 해주세요. 알게 될까. 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까. 한참을 멍하니 보다 바로 하시고 이번에는 왼손을 오른쪽 겨드랑이 아래로 깊숙이 넣어줍니다. 곳으로 안 오래 때까지. 상상만으로도 좋은 상상만으로도
배를 대고 편안하게 엎드려 주세요. 발을 들어서 한 발씩 엉덩이 쪽으로 당겨서 잡아줍니다. 골반 양쪽이 다 바닥에 붙어 있도록 해주세요. Baby, can't you come with me? Can't you 이번에는 반대 다리 잡아주시고요. handle it? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another 돌아 누워주세요. you and me in this song. 이번에는 무릎을 앞으로 한쪽씩 가슴 쪽으로 당겨서 손으로 잡아줍니다. 만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 한 번씩 더 할게요. 있라는 걸. Oh, yeah. Baby, can't you come with 무릎을 양쪽 다 가슴으로 당겨서 팔로 꼭 안아주세요. 등이 시원하게 늘어납니다. 그리고 팔과 다리를 사방으로 시원하게 뻗어주세요. 한 번 더 무릎 잡을게요. 그리고 기지개 펴듯이 시원하게 스트레칭 해줍니다. 등을 바닥에 댄 채로 이번에는 왼쪽 다리를 오른쪽으로 보내주세요. 그리고 무릎을 잡아줍니다. So this is 27. 이번에는 오른쪽 다리를 왼쪽으로 보내줍니다. Should grow up too, but I still act like I'm 11. I'm not emotionally sound since I left you. And no, I don't like to be the bad guy. I won't be surprised if I'm the last. 엉덩이 대고 책상 다리하고 앉아주세요. But I had you where I wanted you. Never had to ask. I'd set the world on fire. Just 팔은 양옆에 편하게 두시고 한 팔씩 들어서 옆구리를 시원하게 늘려줄게요. and it gets me down, down, down. Yeah, I had you where I wanted. 반대쪽 옆구리도 시원하게. I'd set the world on fire just to get it back. Don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down. 손을 깍지 껴주시고요. 앞으로 쭉 뻗어주세요. 이번에는 머리 위로 뻗어줍니다. 마지막으로는 뒤로 시원하게 늘려줄게요. So this is 27. Start the music, kill the silence. Let my mind. 두 발은 붙이시고 버터플라이 자세 할게요. 허리는 말지 마시고 똑바로 세워주세요. 엉덩이 뒤쪽이 아니라 앞쪽이 바닥에 닿도록 해줍니다. 그 자세대로 유지하시면서 목을 풀어줄게요. 좌우로 한 번씩 고개 떨어뜨려 주시고 그리고 천천히 돌려줍니다. Lie, I really miss you now. But I had you where I wanted you. 무릎을 위아래로 움직이면서 풀어줄게요. The world on fire just to get it back. I don't know how it feels. 이번엔 왼발을 오른쪽 허벅지에 올리시고요. 책상 다리 해주세요. 허리는 편 채로 앞으로 숙여봅니다. 내려갈 수 있는 만큼만 내려가 주세요. It was all I ever needed, but couldn't realize. I don't 이번에는 허리를 둥글게 말면서 앞으로 최대한 깊숙이 내려갑니다. know. I let it slip somehow. 이번에는 오른발을 왼쪽 허벅지에 올려주시고요. 허리 편 채로 앞으로 숙입니다. So start the music. 이번에는 허리 말면서 깊게 내려가 주세요. Pour a drink and let my mind run. 바로 하시고요. 'Cause I had you where I wanted. 이번엔 한쪽 무릎은 세워주시고 반대 다리는 뒤로 쭉 보내주세요. 무릎을 바닥에 닿게 해줍니다. 골반이 틀어지지 않게 양쪽 다 앞을 보게 해주세요. 손을 바닥에 짚고 무릎을 옆으로 떨어뜨려 줍니다. 허벅지 안쪽이 시원해지실 거예요. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love. 이번에는 반대 다리 합니다. Yeah, I had you where I wanted you, had you by my side. It was all I ever needed. 손을 바닥에 짚어주시고요. 무릎을 옆으로 자연스럽게 떨어뜨려 주세요. And it gets me down. I let it slip somehow. 바로 하시고요. 일어서셔서 이번에는 팔을 편채로 쭉 뻗어서 가슴 쪽으로 당겨줄게요. 어깨가 올라가지 않게 유의해 주세요.
반대쪽 발도 시원하게 당겨줍니다. Lately, my thoughts got me distant. Darker days filling up, darker minds. 팔을 뒤로 보내서 아래로 팔꿈치를 눌러줍니다. This room that keeps spinning, wondering how you been, where you have. 반대쪽도 똑같이 해주세요. Late night drinking, wishful thinking. What if you were here? 선체로 균형 잡으면서 오른쪽 무릎을 가슴으로 한번 당겨주세요. Something about the way you make me. 왼쪽 무릎도 한번 당겨줍니다. I don't wanna mess up your night. I don't wanna put up a fight. I don't wanna trouble you, babe. But I got 어깨 돌려줄게요. 뒤로 시원하게. more time trying to shake the feelings. 이번에는 앞으로. Got made up my mind. Can't go one more day. 수고하셨습니다. 오늘 벌비 동작 버틸만 하셨나요? 앞에 유산소를 힘들게 하고 나서 버비를 하려니까 더 힘드셨을 것 같아요. 우리가 프로그램 초반에 벌비를 할 때 어깨가 아프다 혹은 움직이기가 너무 힘들다 하셨던 분들이 많으셨는데요. 오늘은 앞에 운동을 해주고 벌비를 했기 때문에 강도가 훨씬 더 높아졌지만 그래도 프로그램 초반 때보다는 벌비가 이제 안 두렵다 느끼셨길 바래요. 운동하다가 힘들 때는 내가 처음에 왜 운동을 하기로 결심했는지를 한번 기억해보는 것도 도움이 됩니다. 분명히 이 긴 여정을 해보겠다 다짐했을 때는 뭔가 분명히 이유가 있었을 거예요. 에센셜 50도 끝이 보이고 있습니다. 초심을 한 번씩 떠올려가면서 끝까지 열심히 해주세요. 자, 그럼 저는 내일 또 찾아올게요. 건강한 하루 되세요. 여러분들 안녕. Something about the way you make me feel. I don't wanna mess up your night. I don't wanna